Setu ar ganevedenn ha setu livioù ar ganevedenn. Ru da gentañ. Gwechall 'vit ru deus tud zo 'vez, dreist-holl pa voe cheu etre ar re wenn hag ar re ru, ru-tan memes 'vit lâr deus outo. Goude 'peus orañjez 'vel ar frouezh ha da heul 'peus melen 'vel 'bar vro Melenig koste Elien e Bro-Gerne lec'h ma vije brodet traoù melen war chupennoù ar baotred. Goude melen 'peus gwer ha goude gwer 'peus glas. Met pa vez kaoz doc'h traoù an natur e brezhoneg 'vel lâr glas 'vez. E brezhoneg e glas ar gwez, glas ar mor, glas ar men 'vez kavet war doenn an ti. War-lerc'h e vez kavet mouk ha glas-indez pe glas-du 'vit echuiñ da vat. Pa vez kemmesket tout al livioù-se e ra gwenn ha pa vez kaoz deus gwenn e vez kaoz deus du, pezh a ra gwenn ha du, banniel Breizh 'vel-just.